Si Kristo sa radyo para sa mundo. Ibinahagi ang kanyang mensahe sa wika mo. Naimbaga damag, Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Kaslit ang anamaga, mawaunay iti todo. Kasta idit marikrik na to'y kararwa. Kas panagwaw ti ogsa, waik nga agay ayos. To'y kararwa, mawaw dano mamakap ne. Item kadiapo, kanyak day tadano amakap ne. Dano mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanyak danom amakap ne. Inadas ko iti nagbiyan, na inlubungan aragragsa, kaskas di awan, makap nagkararwa. Ngimanipod ka unggat, at dati mek anang gat. Anak ko, agsubli ka kanya. Item kadiapo, kanyak day tadanom amakap ne. Danom mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanya danom amakap ne. Item kadiapo, kanyak day tadano amakap ne. Dano mamang penet ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanyak danom amakap ne. Item kanya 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 danom
Kamatan kabsat di pagpasulang swatem ala no isut ka sa pulan nasaysaya at nabulsek ka ama pa ni jay gloria ngem ti mapani jay impyerno nga ada matana no ta iman kabsat di pagbasulam pudem ala no isut ka sa pulan nasaysaya at napawad ka nga mapani jay gloria ngem ti mapani jay impyerno nga ada imana anyang anak pintas ti sao ni Jesus anyan anak gasak ti kenkwana agtulog ikan nakat bileg nga agbyag nga nadalus sao ni Jesus intay denggen narud nuta sa kamkabsat di pagbasulang putem ala no isut ka sa pulan nasaysaya at napilay ka ama pa ni jay gloria ngem ti mapa ni jay impyerno nga ada sa kanang anyan anak pintas ti sao ni Jesus anyan anak gasak ti kenkwana agtulog ikan nakat bileg nga agbyag nga nadalus sao ni Jesus intay denggen ngarud anyan anak pintas ti sao ni Jesus anyan anak gasak ti kenkwana agtulog ikan nakat bileg nga agbyag anadalus sao ni Jesus intay denggen ngarud anyan anak pintas ti sao ni Jesus anyan anak gasak ti kenkwana agtulog ikan nakat bileg nga agbyag nga nadalus sao ni Jesus intay denggen ngarud ikan nakat bileg nga agbyag nga nadalus sao ni Jesus intay denggen ngarud sao ni Jesus intay denggen ngarud sao ni Jesus intay denggen ngarud San Juan, Kapitulo 20. Nasipnget paylaeng iti agsapa, ti umuna nga aldaw ti lawas, idinapan ni Maria Magdalena, iti tanem.
Idi makita na ana ikaten ti bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan iti ayan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Daydi dinungdungo ni Jesus. Kinunana kadakwada. Inikat da ti Apo iti tanem ket saan mi nga ammo ti nangikabilan da kinkuana. Napan ni Pedro ken tinasao nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa. Ngem naparpardas ti panagtaray dayta nga adalan. Ket inunaan na ni Pedro adimanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na daydi lupot alinen. Ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na ti lupot alinen, anayaplag sadyay. Ken ti lupot anaibedbed idi iti ulo ni Jesus. Ngem saan anailaok iti ayan ti lupot alinen. No diket nalukot, anailasin iti sabali adiso. Simrek met ti adalan, daydi mon una anakadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak, ket namati. Dida payla naawatan ti kuna tinasantuan asurat, amasapul nga agungar ni Jesus. Kalpasan na, nagawid dagiti adalan. Agtaktakder ni Maria nga agsangsangit iti sibay ti tanem. Idi madamang agsangsangit, nagdumog akimmita iti uneg ti tanem. Ket nakita na ti dua nga angheles a nakapuraw. Agtugtugaw da iti diso a nakaikabilan idi ti bangkay ni Jesus. At dati maysa iti ulwanan, ket ti sabali iti sakaanan. Babae, Sinaludsod da. apay nga agsangsangit ka? Impanaw da ti Apo ket jak ammo ti nangikabilan da kinkuana. Insungbat na, timalyaw ni Maria, ket nakita na ni Jesus nga agtaktakder sa diyay, ngem di na nailasin. Babae, Sinaludsod ni Jesus, apay nga agsangsangit ka. Siya sino ti sapsapulem? impagarup ni Maria nga iso ti hardinero, ket kinunana kenkuana. Apo, no sikati nangipanaw kinkuana, ibagaman ti nangikabilam tay nakalaen. Maria, Kinuna ni Jesus. Simmango ni Maria, ket kinunana kenkuana iti Hebreo. Rabboni, Kayat na asawen, Maestro. dinak igaman, tadyak pa'y nagsublikin ni Ama. Kinuna ni Jesus. Ngam in ka ibaga kadagiti kakabsat ko, nga agsubli akto iti amak nga Ama yumet, iti Diyos ko, a Diyos yumet. Napan impadamag ni Maria Magdalena kadagiti adalan, nakita na ti Apo. Imbaga na pa iti insao ti Apo kenkuana. Idi rumadiin, iti daytamet lang nga umuna nga aldaw ti lawas. Naguurnong dagiti adalan. Imbalunet da ti balay, gapo ta mabuteng da kadagiti papangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kumakapya kada kayo. Kinunana, sana impakita kadakwada dagiti ima ken ti bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan iti panakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada. Adda kumakapya kada kayo. Kas iti panangibaon kanyak ti Ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy. Sinang awan na ida ket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanen ida, saan damet a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan. Awan ti maysa kadakwada. Ni Tomas amaawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti daddo mga adalan kenkuana, nakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada. Jak mamati no jak makita, ken maarikap tinagdalanan ti lansa, kadagiti imana, wenno masagid ti bakrang na. Kalpasan ti maysa alawas, naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay. Adda idi ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan, ngem imay ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kumatal na kada kayo. Kinunana kadakwada, sana kinuna ken ni Tomas. Kitaem dagiti imak, ken arikapem tuy bakrang ko.
pukawem tadwadwam, ket mamati ka. Apok ken Diyos ko, Kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana. Mamati ka kadi, gapo tanakitanak. Nagasat dagiti mamati, nupay didak makita. Adupay dagiti milagro nga inaramid ni Jesus, iti imatang dagiti adalan na. Ngem saan ang naisurat iti daytoy a libro. Dagiti nailanad iti daytoy a libro. Naisurat da, tapno mamati kayo, ani Jesus, isu ti Kristo, nga anak ti Dios. Ket babaen iti daytoy a pamati, maaddaan kayo kuma iti biag, gapo ken kuan. Duyuan iti apo na idumduma ti pintas na nabanglunga saya musom sabsabong na dumaduma mapangaran ti siya sinuma na makasayo kenkwana kasta iti kayarigan na may kariya kararang iti namarswa nalasbang nga bulbulong na lang to nga mulmula narampaya nga kay kayo bungbunga na dumaduma dinaw nga kaput langit palamiisan na kasta iti kayarigan na pangisaadan ken ka di namarswa kumpet kalaeng ken kuana awan tuti pagdanagam bayam nga iturong naka bayam nga idalan naka dari gagayam ta presensya na ken gunodem ti panakabalin na kumpet kalaeng ken kuana ti karayan an nalawa na pekes ti ayos na agburburayo ka kinasudi na sinaw awan rukit na mapangaran iti siya sinuman nga lumasod ken kuana kasta iti kayarigan na makapapangharap presensya ti namarswa kumpet kalaeng ken kuana awan tuti pagdanagam bayam nga iturong naka bayam nga idalan naka dari kagayam ta presensya na ken kunodem ti panakabalin na kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng ken kuana awan tuti pagdanagam bayam nga iturong naka bayam nga idalan naka dari kagayam ta presensya na ken kunodem ti panakabalin na kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng ken kuana kumpet kalaeng
magnati akiki adalan ket mapalintek ket mabantaniwan pati espiritu mangiwan-wan ipijag ti taong anasan tuan. Sa sino man nga ako pagken Kristo ityan na aming aliloloko amin atuban iti dalan mo itamin mo amin kini Kristo maikan katal na dito dagakas lang tumutibig mo jay gloria marinam tugiran sa kenral unta adakin kami tinapudno at dagwa adala apat na anti tao dito'y sa ngalubungan nalawakin akiti adalan bilim nuan yaki kapkap nekhan imagnati akiti adalan ken mapalintek mapalbaniwan pati espiritu mangiwan-wan ipijag ti tao anasan tuan.
Hala anak, ano na naman itong nakatambak na damit mo sa sahig? Mama, namimili ako ng damit kong susuotin sa Pasko. Ay, itong red na dress!